Ih. Ngomong. Ya guys, sekarang kita lagi di jalan. Hatimu. Jalan 2 kilometer. 2 kilometer. Iya kah? 2 kilo. Jadi kalau minat ke Sasnek, siapkan mental dan fisik. Bayar 20.000. Tanya. Ini ketua kami yang merencanakan semua ya itu sih. Nah, jadi harus ada terowongannya juga, terowongan. Nah, ini juga terowongan ini. Jawa Rio. Kan saya bilang kalau mau pergi ke Sasne gitu, kalau kamu mau pergi ke air terjunnya itu, kamu harus persiapkan fisik dan mental. Yang paling mengerikan lagi guys, yang paling mengerikan masih ada. Kamu semua lihat ya. Jalan tuh, jalan melewati kayu guys, kayu guys. Teman-teman yang di Medan ada air seperti ini kan? Di Medan ada air seperti ini kan? Di Medan ada air seperti ini kan? Depo air saja. Lama-lama panas. Panas ya? Tadi awalnya dingin ya Aditya? Iya. Dingin sekali. Kita jalan terlalu lama jadi. Guys jangan goyang guys. Jangan goyang. Mengerikan kali. Hanya kalau mau pergi ke Sasnek tuh, kamu pikir 30 kali ya. Kalau kamu terkuat fisik dan mental, saya bilang, kamu banyak-banyak bergaul sama orang Batak dulu. Buat yang tidak punya persiapan, jangan kesini. Kami ini sudah persiapkan perjalanan ini selama berapa? 2 tahun ya? 2 tahun guys. Ini namanya Nofrian guys. Nofrian Andika Putra. Tapi bukan artis ya, bukan artis. Kalau kamu mau kenal dia, kamu pergi ke Malanu jam 2 saja. Jam 2 dini hari ya. Jangan lupa bawa uang 200. Dia termau kalau 200, kalau 150 dia termau. Aduh, bodoh kayak dua sejoli, Indah dan Ainun. Bagaimana? Mantap. Jadi guys, buat teman-teman yang mau pergi ke Sasnek, yang ada rencana mau ke Sasnek, pikir 30 kali. Pikirkan, siapkan fisik dan mental. Jangan sampai di tengah jalan pulang. Beringat. Mantap. Guys, Sampai juga. Gak sia-sia. Kau lihat.
said that we would always be. Without you, I feel lost at sea. Through the darkness, you'd hide with me. Like the wind, we'd be wild and free. You said you'd follow me anywhere. But your eyes tell me you won't be there. I gotta learn how to love without you. I gotta carry my cross without you. Stuck in a middle and I'm just about to figure it out without you. And I'm done sitting home without you. Fuck, I'm going out without you. I'm gonna tear the city down without you. I'm going Bonnie and Clyde without you. Kolap dulu kak. Now I'm running away, my dear, from myself and the truth I feel. My heart is beating, I can't see clear. How I'm wishing that you were here.